بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، لا نزال أيها الإخوة المستمعون الكرام في باب تعظيم حرمات المسلمين وبيان حقوقهم والشفقة عليهم ورحمتهم. أورد رحمه الله تعالى تحت هذه الترجمة حديث ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه، من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته، ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه بها كربة من كرب يوم القيامة، ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. متفق عليه. هذا الحديث هو في هذا الباب وفي هذه الترجمة تعظيم حرمات المسلمين ومراعاة الشفقة عليهم والرحمة بهم والإحسان إليهم ومعاونتهم بما يستطيع أن يعاونهم به. وقد صدره عليه الصلاة والسلام بقوله: المسلم أخو المسلم، أي يجمعه بالمسلم الأخوة الدينية والرابطة الإيمانية. وفيها يقول الله تبارك وتعالى: إنما المؤمنون إخوة، أي متآخين في الله، تجمعهم الأخوة في الله سبحانه وتعالى. وهذه الأخوة لها مقتضياتها، وفي الجملة مقتضيات هذه الأخوة ترجع إلى أمرين: الأول الإحسان إلى الأخ المسلم بما يستطيع أن يحسن إليه به، والأمر الثاني كف الأذى عنه. والنبي عليه الصلاة والسلام جمع بين هذين الأمرين في هذا الحديث بذكر بعض الأمثلة. أما باب كف الأذى عنه ففي قوله: لا يظلمه، وقال أيضا: ولا يسلمه، ومعنى لا يسلمه أي لا يتركه إلى عدوه ينالون منه، بل يعمل على معاونته ومناصرته. والأمر الآخر ذكره بقوله عليه الصلاة والسلام: من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته. من كان في حاجة أخيه أي معاونا له ومساعدا له في قضاء حاجته، كان الله في حاجته أي ميسرا له أموره ومعينا له في قضاء حاجاته. ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه بها كربة من كرب يوم القيامة. وهذا فيه أن الجزاء من جنس العمل، فمن فرج عن مسلم كربة أي هما وأعانه في معضلة أو في مشكلة أو نحو ذلك، فرج الله عنه بها كربة من كرب يوم القيامة. ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. ستره أي لم يفضحه، وقف على عيب من عيوبه أو خطأ من أخطائه فلم يفضحه بل ستره، فالجزاء من جنس العمل. من ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. والحديث فيه دليل للقاعدة العامة أن الجزاء من جنس العمل في الإحسان أو الإساءة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah SWT, Rabb semesta alam. Aku bersaksi bahwasanya tidak ada sesembahan yang berhak disembah kecuali Allah, tidak ada sekutu baginya, dan aku bersaksi bahwasanya Muhammad adalah hambanya dan juga utusannya. Semoga salawat dan salam senantiasa Allah curahkan kepada beliau dan juga keluarga beliau dan sahabat-sahabat beliau sampai akhir zaman. Para pendengar yang dimuliakan oleh Allah SWT, masih kita berada di dalam bab yang agung, yaitu tentang bab menjunjung tinggi kehormatan kaum muslimin dan penjelasan tentang hak-hak mereka dan juga sayang serta santun kepada kaum muslimin. Sampai kita kepada
hadis yang ke-233, yaitu hadis Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, seorang muslim adalah saudara bagi muslim yang lain, tidak mendoliminya, tidak menyerahkannya kepada musuhnya. Barang siapa yang memenuhi hajat saudaranya se-Islam, maka Allah SWT akan memenuhi hajatnya. Dan barang siapa yang melepaskan dari seorang muslim sebuah kesusahan, maka Allah SWT akan melepaskan darinya sebuah kesusahan pada hari kiamat. Dan barang siapa yang menutupi aib seorang muslim, maka Allah SWT akan menutupi aibnya pada hari kiamat. Ya. Hadis ini muttafaqun alaih, diriwayatkan oleh Bukhari dan juga Muslim. Para pendengar yang dimuliakan oleh Allah SWT, hadis yang mulia ini berisi tentang hak-hak dari saudara-saudara kita kaum muslimin. Bahwasanya di antara hak mereka adalah kita berbuat baik kepada mereka dan juga berusaha untuk membantu mereka sebisa mungkin, dan juga sayang serta rahmat kepada kaum muslimin. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam memulai hadis ini dengan ucapan beliau, al-muslim akhul muslim, yaitu seorang muslim adalah saudara bagi muslim yang lain. Jadi yang menyatukan mereka adalah ukhuwah fil Islam, yaitu persaudaraan di dalam agama Islam. Oleh karena itu Allah SWT berfirman, innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya orang-orang yang beriman adalah ikhwah, adalah saudara. Dan yang namanya persaudaraan di dalam agama kita ini ada muqtadayat, ya, ada lawazimnya. Di sana ada hak-hak yang harus kita tunaikan terhadap saudara kita. Dan hak-hak ini kembali kepada dua perkara. Yang pertama adalah al-ihsan ilaihim. Ya, yang pertama kita berusaha untuk berbuat baik kepada mereka. Ya. Kemudian yang kedua adalah menahan adza, ya, menahan diri dari menyakiti hati mereka. Ya, jadi yang pertama, ya, di antara hak ukhuwah ini kembali kepada dua perkara. Yang pertama adalah kita berbuat baik kepada mereka, bagaimana kita memberikan kebaikan, memberikan bantuan kepada mereka. Kemudian yang kedua, jangan sampai kita menyakiti hati mereka. Ya, oleh karena itu Nabi SAW di dalam hadis ini mengumpulkan antara dua perkara ini. Ya, dengan menyebutkan amthilah, ya, dengan menyebutkan beberapa misal, beberapa contoh di antara perbuatan ihsan, berbuat baik kepada mereka, dan juga di antara contoh menahan, ya, menahan diri dari menyakiti kaum muslimin. Yang pertama kaful adza, ya, menahan diri dari menyakiti orang Islam. Ya, di antaranya adalah ucapan beliau, ya, sallallahu alaihi wasallam, la yadhlimuhu, tidak mendoliminya. Ya. Kemudian juga sabda beliau, wala yuslimuhu, yaitu tidak menyerahkan saudara kita kepada musuh kita. Bahkan yang hendaknya dilakukan adalah menolong dia. Ya, bukan menyerahkan saudara kita kepada musuh kita. Ya. Kemudian al-ihsan, yaitu berbuat baik kepada mereka, ada di dalam sabda beliau sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang memenuhi hajat saudaranya, maka Allah SWT akan memenuhi hajatnya. Maksudnya adalah dimudahkan oleh Allah. Ya, akan dimudahkan oleh Allah di dalam urusannya. Ya. Kemudian sabda beliau SAW, dan barang siapa yang melepaskan kesusahan atau satu kesusahan dari seorang muslim, maka Allah SWT akan melepaskan satu kesusahan darinya pada hari kiamat. Ya. Jadi barang siapa yang membantu, yang menyelesaikan problem, yang muskilah dari seorang muslim, maka Allah SWT akan membantu dia, akan melepaskan dia dari kesusahan pada hari kiamat. Dan ini adalah termasuk, ya, kaidah yang ada di dalam agama kita, bahwasanya al-jaza min jinsil amal, ya, balasan itu sesuai dengan amalannya. Jadi barang siapa yang membantu, berusaha untuk melepaskan kesusahan, ya, seorang muslim di dunia, maka Allah SWT akan membantu dia dan akan melepaskan dia dari kesusahan pada hari kiamat. Kemudian beliau SAW mengakhiri hadis ini dengan ucapan beliau, dan barang siapa yang menutupi aib seorang muslim, maka Allah SWT akan menutupi aibnya pada hari kiamat. Ya, apabila seorang muslim, seorang saudara,
yang dia tahu bahasanya saudaranya punya aib, dia punya kekurangan. Tahu, kemudian dia berusaha untuk menutupi kekurangan ini, sebagaimana dia menutupi kekurangan dirinya. Maka Allah SWT akan membalasnya dan akan menutupi aibnya pada hari kiamat. Dan ini adalah kembali kepada kaidah ya, al-jaza min jinsil amal. Bahasanya balasan itu sesuai dengan jenis amalannya, baik perbuatan yang hasanah maupun sayyi'ah, yang baik maupun yang jelek.